on y va. Ok, attends. Regarde s'il y a des robots là. Oui. Ben, allume ta lumière. Ça, Annabelle. c'est quoi ça? Il est où? Annabelle, viens. T'as peu, j'entends ma chambre. Oh, Freddy est là. Il est où? Il est reparti. Potter. Oh, t'as peu. Il est dans caméra 3. Non. Il est dans caméra 3. Ouvre un peu les portes. Il est disparu. Annabelle, dis-moi pas ça, là. J'arrive pas à allumer ma lumière. C'est le merde. Attends, moi. Je sais pas de chier dans mes culottes. T'es où? Quoi? C'est pas j'ai peur. Avance plus vite. Je m'en retourne là-bas, hein, je te jure. T'es où, hein? Je suis partie. Mais tu m'as laissé. Attends un T'es peu. où, hein? Shit, je suis perdu. Puis je sais pas, il est où. Annabelle, T'es où? T'es où? Ah, t'es là. ouvre-la pas. Je veux checker. Ah, il est là, le maudit Freddy. Oh non, tu sais le cupcake. Le cupcake, ouais. Ben, il est sorti. Il est où, le cupcake? Il y aura bientôt plus. Oh fuck, on est à 6%. Quoi? On est à 6%, Annabelle. Il n'y a plus de piles. Ça, là? Oui, allume ta lampe. Arrête. Chier dans mes culottes. Non, non. Viens ensemble. Allume ta grande lumière. Ok. Quoi? Quoi? T'as dit quoi? Il m'a vu, je pense. T'as dit ça? Ah, il est là, Annabelle! Es-tu mort? Non! Je te trouve les tapis. Comment qu'elle fait? Je m'approche, yo! Annabelle! Oh, il y a Freddy, il y a Freddy! Oh! Faut que j'aille dans mes culottes! Oh, Annabelle! J'ai mangé! Je suis mort! Ben, je suis mort. Oh my god! Aïe! C'est quoi ça? De? Des petites lumières. Lumières. Je sais pas, on ouvre la porte. Ouais, je vois Rayon X! On ouvre l'autre porte aussi. Viens, viens, viens. On explore la map. Il y a des salles de bain. On pourrait se réfugier, là. Ouais. C'est quoi? T'es morte! Eh oui.
Oh fuck, Annabelle! Je suis pas capable de courir. T'es morte tout? Annabelle, je te vois! T'as pas, je vais venir te chercher, ok? Ok. Ben, je sais pas si je peux te prendre, là, mais en tout cas. Regarde mon corps, ok? T'es là, Annabelle. Je t'ai volé quelque chose. Tu m'as. Mais la panthère. Ok, je te regarde jouer. T'as peu. Oh, Freddy, il était juste à côté de la porte, hein? What you mean? Freddy, il est juste à côté de la porte! Oh fuck! Hey, je pense pas qu'il me voit avec ça, là. Est-ce pas? Non. T'avais-tu d'autres choses sur toi? Oui, des Oh. batteries, puis une lumière. T'as peu, t'as peu. Puis le petit masque, là. Mia, tu peux pas mourir. Oui. T'as peu. Ah! C'est quoi ça? Il t'a enlevé ta tête. Arrête! Je te jure, il t'a arraché la tête. Avec Freddy, mais pas avec Golden Freddy. Ah, ok. Ok. On a fait vraiment. Hey, t'es donc bien belle. Toi aussi, t'es très belle. Ok, on laisse une porte fermée une fois. Hey, y'a Freddy! Hey, y'a Freddy! Je sais pas, il est où? Je sais pas, il est où? Ok, on peut-tu se promener? Ouais, je porte mon masque. Ben, le soir, sinon je vais mourir. T'as-tu un gun? Non. Ça peut, je vais le laisser à ma main. J'ai une lumière. On va-tu dehors, là? Oui, ouvre la porte. Là, faut falloir que je cours la prochaine fois. Je me chie. J'ai réagi pas vite. Freddy est là! Freddy. J'arrive pas à courir, Annabelle! Ferme-la! Ferme la porte! Ferme la porte! Ferme la porte! Je veux chier la mec. Maman, oui, je savais, hein. Il est rentré dans notre base, non!